Nṋe nga dzina ḽi duga ndi wana ndi ṅwana ndi wa mahunguni vha ri the double barrel sharp shooter na tshifhinga tsho tamba higher table podcast enda mara nda Sorry murahu thi. Bon. Una ila ḓo mbudza ni mangela video ila ni ya rejela ḓo mbo kona kuno. Ndi ku ḓo ri fhedzisela nga yone. Ndi vhuya. Ila ni ya rejela. Ila ri tshi khou ngei. Eh. Ḓo bva ne manga nga tshimiro ila. Eh, ila video ra ita ina ni ita kuno nga ḓuvha ra khou shutha ngei unity. Vhudza nne ma ndi ku ḓo a mbudzise ngayo. Uri a mu vhudzisani Like oh hu tshi khou iwa performer. Yeah. Uri no ni vhona ni khou perform. Ni khou perform, then you came here, eh, ni khou ṱoḓa photograph and all the stuff and yeah. Oh, I'm so happy with one of them. So never script at least. Ndi khou vha ndi khou tevhela script ba. Eno shida tshinepe tshithihi. Hayi bana. Ah, zwone vha sa nshute futhi. Hayi. Just shoot pictures so that you Ene zwi khou pfa zwavhuḓi ma. U tou shutha ri khou amba, zwinepe zwi dzula ri khou amba. It's the first time Ah, I'm funganya. script serious.